Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Dumateng Mbah Yai Saiful Munir Aminullah, Mustasar MUJN Kecamatan ingkang kula mulyakaken, Kiai Kohrasani, Roy Surya dan jajaran pengurus Surya ingkang gabung wonten Google Meet, sedaya para kiai, para peserta Google Meet siang hari ini yang kami muliakan. Alhamdulillah, siang ini kita kembali bertemu dalam pengajian online Kitabul Maram yang untuk siang hari ini akan disampaikan oleh beliau Mustasyar MWJNU Kecamatan Dau, Kiai Saiful Munir Aminullah. Untuk itu menghemat waktu yang ada, sekitar 30 menit ke depan kurang lebih kita akan ikuti dumateng Mbah Yai. Kami persilahkan sekaligus untuk mengawali dengan membuka dengan tawasul. Allah semua enggak akan, monggo. حضرة الشفيعنا سيد سادات محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده أجمعين إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني الشيخ محمد بعيد النقشبندي وسيدنا الشيخ Bagi Abdul Karim, bagi Marzuki, bagi Khusari. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Pundi winginane niku. 370 sekawan, 374 bab tato yang hadis yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisanadi mutasil ila al-imam Hafid Ahmad Ali bin Hajar Asqalani. Qala wa ani bin Umar qala. Jadi jenengan pateni Pak Munir kersane boten bengong mriki. Oh, nggih. Monggo. Yang lain mohon Wa ani bin Umar kaceritake saking Ibnu Umar qala matur hafidku. Ngerso sapa ingsun minan nabi saking Kanjeng Nabi asyra rakaatin 10 rakaat pira-pira rakaat. Rupane rakaataini rong rakaat qoblat zuhri. Rupane rakaataini rong rakaat qoblat zuhri ing dalam sedurunge zuhur. Wa rakaataini lan rong rakaat ba'daha ing dalam sakmarine zuhur. Wa rakaataini lan rong rakaat ba'dal maghribi sakmarine maghrib fi baitihi ing dalam Kanjeng Nabi. Wa rakaataini lan rong rakaat ba'dal isya marine isya. Marine isya fi baiti ing dalam Kanjeng Nabi wa rakaataini lan rong rakaat qabla subuh dalam sadurunge subuh. Mutafakun alaih wa fi riwayatin wa filan ing dalam riwayatin lahuma karo wa rakaataini tegese riwayat Bukhari Muslim. Wa rakaataini lan rong rakaat ba'dal Jum'ati ing dalam sakmarine semua fi baiti ing dalam Kanjeng Nabi. Daipun Kanjeng Nabi wonten kitab Bulughul Maram. Jenengipun Ibnu Umar. Matur bilih Ibnu Umar nyimpen utawi Ibnu Umar ngrekso amalan saking Kanjeng Nabi 10 rakaat. Nggih menika rakaat kangge ngiringi salat fardu. Rakaat nawafil rupane rong rakaat, 2 rakaat saderengipun zuhur, 2 rakaat samantunipun zuhur,
2 rakaat sak mantune maghrib teng daleme Kanjeng Nabi, 2 rakaat sak mantune isya nggih teng daleme Kanjeng Nabi, 2 rakaat saderengipun subuh. Hadis mutafaqun alaih ketambahan ba'dal Jumat 2 rakaat fi baiting daleme Kanjeng Nabi. Dateng mriki dipun sebataken bilih wonten sunah salat rawatib sing justru malah kenging lan dianjuraken dipun laksanakaken dhateng omahe piyambak-piyambak. Enten sing angsal dipun laksanakaken ing masjid utawi panggonan nalingkanipun tiyang niku nglaksanakaken jamaah dhateng masjid utawi dhateng musala. Jadi wonten salat sunah sing kedah, salat sunah sing angsal meskipun salat sunah qobliyah ba'diyah niku angsal sedaya dilampahi dhateng masjid utawi angsal sedaya dilampahi dhateng musala utawi sebaliknya sedaya angsal ba'diyah qobliyah niku dipun lampahi dhateng griyanipun piyambak-piyambak. Tetapi dhateng mriki pun tekanaken dening Kanjeng Nabi ingkang dipun simpen utawi direksa dening Ibnu Umar bilih enten 2 rakaat saderengipun duhur, 2 rakaat samantunipun duhur, berarti 4 rakaat. Salat rawatib menika sunah dipun laksanakaken dhateng masjid utawi musala nalikanipun tiyang niki nglaksanakaken salat duhur dhateng musala utawi masjid. Tapi wonten rakaat ini ba'dal maghrib nonton maghrib enten 2 rakaat. Sing niki saged biasanipun Kanjeng Nabi malah sunahipun nglampahi Kanjeng Nabi niku dhateng dalemipun piyambak. Wa rakaataini ba'dal maghribi. Lan 2 rakaat ba'dal maghribi fi baiti ing daleme Kanjeng Nabi. Antosipun menawi Kanjeng Nabi niku nglampahi sunahe salat sunah niku krana nderek Kanjeng Nabi. Dados ketika tiyang niku ngamalaken salat sunah ba'dal maghrib dhateng masjid mantunipun salat maghrib angsal, tetapi langkung prayogi menawi sunah niki nggih ittibaan bil haliyah wal amaliyah, menurut Kanjeng Nabi dalam perlakuan amaliyah dan tingkahnya. Baca sholat maghrib, sholat sunnah, tetapi sholat sunnahe sami utawi nurut Kanjeng Nabi, manut Kanjeng Nabi dateng daleme piyambak-piyambak. Kanten Kanjeng Nabi sholat sunnah ba'dal maghrib niku nglaksanakaken dhateng dalemipun Kanjeng Nabi. Wa rakaataini lan 2 rakaat ba'dal isya samantune isya fi baitihi ugi teng daleme Kanjeng Nabi. Teng daleme piyambak. Niki kenging dipun namalaken salat ba'dal isya wangsul teng dalem piyambak-piyambak salat samantunipun isya ba'dal isya teng dalem. Wa rakaataini lan 2 rakaat qabla subhi sadurunge subuh baru niki wangsul malih gitu nggih dipun laksanaken dhateng masjid utawi musala. Kanjeng Nabi ngamalaken napa niku saben salat saderengipun subuh niku ngamalaken 2 rakaat dhateng masjid. Rakaataini ba'dal Jum'ah fi baitihi. Sami niki dipun tambahi dening riwayat kalih Imam Bukhari kalih Imam Muslim. Bilih panjenenganipun nggih salat 2 rakaat ba'dal Jum'ati sasampunipun semua. Pantun salat Jumat fi baiti ing daleme Kanjeng Nabi piyambak. Terus Kanjeng Nabi salat mantun Jumatan teng dalem, boten teng pundi-pundi. Fikih hadis sing kandung di dalam hadis menika istihbabu ja'al ba'da sholatin nafilah fil bait. Nggih menika disunahaken salat sunnah sing sepindah. Salat sunnah dhateng griya masing-masing. Salat sunah enten sing dipun laksanakaken dhateng omah, enten sing dilaksanakan dhateng disunahaken setengah saking salat nawafil, salat sunah niku kudu
teng pundi niku omah. Gini wau ba'da maghrib ba'da isya mantun Jumatan. Ya sunu tasfifu sunati subhi wa annahu maraqatan. Termasuk den sunahake tasfifu sunnah. Gitu. Ngentengake salat sunah subuh. Gitu. Ngentengake salat sunah subuh. Ranten apa salat sunah subuh niku annahuma rakaatani karo-karone rong rakaat. Dientengke salat sunah subuh di masjid atau di musola napa jenenge niku disunahaken untuk meringankan sholatnya. Jadi gak nemen-nemen di dalam sholat. Niku kula waos teng kitab Ibanatul Ahkam Syarah Bulughul Maram. Dipun lajengaken hadis ingkang salajengipun. Pun lajengaken hadis salajengipun. Wali Muslim lan tetep kedue Imam Muslim. Iku kana ana ta sapa Kanjeng Nabi iku idzan nalikane tolak al-fajru mlethek fajar sodik lho nggih. La yusolli illa rakaataini. La yusolli ora salat illa kejaba rakaataini rong rakaat khafifataini kang enteng karo-karone. Ya niki enten fikih hadis malih bahwa salat sunnah sebelum subuh itu ya harus enteng. Enggak perlu berat-berat. Sholat sunahnya enteng, sholat wajibnya juga enteng, tidak perlu berat-berat. Tidak perlu berat-berat. Jadi khafifata ini, ida amma ahadukum fal yukhaffif. Nani kane ngimami enteng no, ojo ngebot-ngebot, sholatnya enteng mawon, gak sabot-abot. Agama niku gawe umat enteng, orang malah ngebot-ngeboti umat. Terus niki salate mantun subuh, salate sederengipun subuh niku napa saderengipun salat subuh niku salate enteng idza tola al fajr la yusolli ora salat sapa Kanjeng Nabi illa kejaba rakaataini rong rakaat khafifataini kan enteng karo-karone. Lajengipun wa an Aisyah tak ceritake saking Sayyidah Aisyah. Bendoro Aisyah radhiyallahu anha anna nabi antos Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku layada ora ninggal sapa Kanjeng Nabi arbaan ing patang rakaat qabla zuhri ing dalem sadurunge salat zuhur wa rakaataini lan rong rakaat qabla al-ghadati ing dalem sadurunge salat subuh. Jadi enten malih bilih Kanjeng Nabi setiap Kanjeng Nabi mboten nate ninggal napa? Mboten nate ninggal salat napa niku? Salat zuhur kelawan didampingi atau dibarengi saderengipun salat patang rakaat sunah saderengipun zuhur patang rakaat. Lan saderengipun subuh kalih rakaat. Jadi karena ana to Kanjeng Nabi kulayada ora ninggal sapa Kanjeng Nabi arbaan ing patang rakaat qabla zuhri ento sadurunge qabla ing dalem sadurunge zuhur warakaten lan rakaat qabla al-ghada ing dalem sadurunge subuh sebelum subuh 2 rakaat sebelum zuhur 4 rakaat. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi dhateng hadis ingkang kaping 3. Tegesipun layada niku layat truk, tegese Kanjeng Nabi tidak meninggalkan. Bahkan Kanjeng Nabi ketika kok kesupen delalah Kanjeng Nabi kesupen antosipun kali Gusti Allah pancen didamel supe dalam satu kali. Kanjeng Nabi salat subuh derengipun kelalen delalah dipun paringi lali kali Gusti Allah satu mangsa kelalen salat boten salat qobliyah. Mengko Kanjeng Nabi mantun salat subuh salat napa niku salat sunah ba'diyah 2 rakaat. Ning niku khusus Kanjeng Nabi sing ora kena kita tiru. Jadi enten sunah sing kena kita tiru, enten sing sunah sing khusus sing amalane Kanjeng Nabi. Contone salat sunah sing khusus ngamalane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ngegarwa kalih welas. Awake dhewe gak eleh, oh itu sunah terus aku tak rolas kowe sitok payu alhamdulillah.
arepe rolas. Kan seperti itu. Berarti awake dhewe niku ya sunah, ngono ya ngono ning aja ngono, masih banyak kesunahan yang enteng-enteng sing kita amal. Contoh suatu saat enten tiyang umroh terus enten sing bisik-bisik. Monggo sedaya mutawife, monggo sedaya paling sae niku ngamalaken napa niku wakaf Al-Qur'an. Gitu nggih. Terus enten sing tanglet, "Dus pundi bayahi wakaf Al-Qur'an napa angsal?" Boleh, tapi lebih utama sampean beli kurma. Beli kurma ngadeg ning ngarepe masjid, mari salat, sampean muni halal. Kabeh wong jumuh iku siji nek hadise Kanjeng Nabi, nomor loro sampean ngamale hadis nek masjide Kanjeng Nabi ditunggu Kanjeng Nabi. Lho wonten hadise Kanjeng Nabi, ittaqun nara walau bisikit tamrin. Monggo ngedono sira naro ing neraka walau senajan ta bisikin kelawan sak cuwil kurma apa meneh utuh. Jadi kena ya Allah, kula barokah niki tak nggih ngedone wong tuwa kula saking neraka barokah kurma oleh. Itu lebih napa jenenge lebih asoh lan lebih soreh dalil daripada sunah-sunah yang lain di Masjidil Nabawi. Terus kadang-kadang kita niku lali bahwa kita niku wong Nahdlatul Ulama. Kita niku wong NU sing kudu mengedepankan adab daripada ilmu, ya kan? Mengedepankan adab daripada ilmu. Contoh ketika awake dhewe umroh teng ngene Kanjeng Nabi. Ketika awake dhewe niki sowan teng ngene Kanjeng Nabi. Adabnya uluk sama dhisik teng ngene Kanjeng Nabi daripada royokan yang raudhah. Ya kan? Wong biyen niku teng ngajenge daleme Kanjeng Nabi niku enten gandok khusus ngoten. Gandok niki dijenenge Ashabus Sufa. Nek zaman biyen dibuka, terakhir tahun 2016 niku jek dibuka los. Jadi Kanjeng Nabi niku matur baina mimbari wal baiti, antarane omahku karo mihrabi mimbarku iku riyadul jannah, taman surga. Jadi raudhah tinggi rebutan wong akeh. Secara dawuh Kanjeng Nabi memang dawuh, tetapi secara halia Kanjeng Nabi justru sering pinarak utawi jogrok salat sunnah teng Ashabus Sufah ning santri-santri jamaahipun Kanjeng Nabi. Niku enggak ada apa jenenge sing sakniki ditutup kalih pemerintah Arab Saudi keranten dipun salah gunakaken kalih beberapa tiang sufi, pun dilus-lus dan lain sebagainya. Kadang-kadang kita buru maca Al-Qur'an nek jero Masjidil Haram Nabawi. Boleh membaca Al-Qur'an memang boleh. Tetapi duwiker metenteng boleh. Tetapi nuwun sewu di Masjid Nabawi itu ada tempat yang Kanjeng Nabi siji yo tau nyontoni, nomor loro Kanjeng Nabi tahu napa jenenge secara jelas ngongkon dos pundi. Timbangane wedi Kanjeng Nabi ketika medal miyos saking dana. Kanjeng Nabi kepanggih dua kelompok. Kelompok sing sepindah wiritan, sing sepindah ngaji ilmu. Niki sing supe kangge tiang-tiang jamaah umroh dan haji. Ya ta. Medal saking dalam Kanjeng Nabi mboten milih sing ahli zikir ndonga, tapi Kanjeng Nabi ngrungokne wong sing golek ilmu ditanglet ikan teng napa Kanjeng Nabi jenengan mboten milih tiang ndonga. Dawuh Kanjeng Nabi, wong ndonga iku ana kalane Gusti Allah nyembadani dongane, ana kalane Gusti Allah nolak dongane. Lelek wong tolabul ilmi mulai katengi yupi kan Gusti Allah seneng yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Mulane suatu momen enten jamaah tanglet Bangkir jenengan kok mboten patek wiritan, jenengan kok jogrok teng ngene tiyang apa jeneng ngaji kitab tafsir teng ngene Masjid Nabawi. Tak jawab, krana iki sing dicontoni Kanjeng Nabi dan iki sing disenengi Kanjeng Nabi. Salah sunggalipun contoh wong niku didadekne apik teng ngene Quran. Nggih menika yufaqihu fiddin, den fahamne agama. Alamate den fahamne agama sregep ngaji. Nek no WCNO dawuh iku kabeh didadekne apik krana sregep ngaji. Sing ngaji mesti sing ora ya akeh. Tekan di belakang tekan di. Riwayatake hadis Bukhari.
Wa an halan kaceritake saking Bendoro Aisyah Aildon qalat dawuh lam yakun ora ono Nabi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala syai'in ing atase suwi-wiji minan nawafil bayane saking pira salat sunah asyaddu luweh banget tak dan apane hutan oleh ngrekso minhu saking syekh ala rakaatal fajri ing atase rakaat fajri muttafaqun alaih. Bahkan Kanjeng Nabi didhawuhaken dening Bendoro Aisyah. Bendoro Aisyah dawuh bilih Kanjeng Nabi niku sangat anggenipun temenan dalam salat utawi njaga hudan ngreksa napa oleh ngreksa salat 2 rakaat sebelum salat subuh. Kanjeng Nabi sangat begitu ya toh ala syai'in minan nawafil asyaddu ta'ahudan minhu ala rakaatil fajr. Terus dipun tambahi malih niki wali Muslim lan tetap kedue Imam Muslim rakaatan utawi 2 rakaat fajr iku khairun luwih bagus minat dunia saking donya wa malan apa-apa fiha ing dalem iku mau donya. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih bagus dibandingkan dunia dan isinya. Nah, niki dawuh Kanjeng Nabi, dawuhipun Kanjeng Nabi, ya. Dawuh Kanjeng Nabi kena tinggi apa jenenge kena tinggi yem kangge wong sing gak duwe dhuwit. Ya toh. Wis aku tak salat sadurunge subuh ae wong ya luwih sugih tinimbang kowe. Iki wong sing gak paten di dhuwit gendeme kuwi. Lah dawuh kitab, kula tau maca kitab. Wong lek kepengin rezekine lancar gerojoke banyu. Ya kaya gerojok iku salat awabin kitab wasailus syafi'i iku awabin niku salat ba'dal maghrib 6 rakaat iku rezekine gampang lancar. Niku dawuhipun Kanjeng Nabi ngoten. Rakaat fajri utawi 2 rakaat fajar iku khairun luwih bagus minat dunia bayane saking donya wa malan apa-apa fiha ing dalam donya. Niku hadis riwayat gabungane dhuwur niku wau. Sing dawuhake bahwa Kanjeng Nabi niku tidak pernah meninggalkan sesuatu, tidak pernah melakukan tenanan gitu. Hudan satu dari Kanjeng Nabi lam yakunin Nabi ora ono ketika Kanjeng Nabi ala syai'in tetep ing atase suwi-wiji minan nawafil bayane saking salat sunah saduleh banget apane ta'ahudan oleh ngreksa minhu saking syekh ala rakaatil fajr minhu saking syekh ala rakaatil fajr ing atase 2 rakaat fajar 2 rakaat fajar. Sebab rakaat fajri 2 rakaat fajar itu lebih bagus minat dunia dan wama fiha. Niki pagi itu rakaatil fajr. Ini aukidi Kanjeng Nabi begitu menguatkan apa jenenge atas kesunan rakaat fajri wa adamu sawabuha lan gedene ganjarane wa ulwi lan dhuwure martabatuhuma fil fadilati ing dalam keutamaan. Waktu teman-teman kana ono to Kanjeng Nabi ya ta yaqra'u maca fiha ing dalam salat fajar niku wau bil kafirun wal ikhlas surate khusus al kafirun wal ikhlas. Kalau diijazahi biyen surat sunah salat iku sing pertama duwe ijazah salat iku sing pertama rakaat pertama iku alam taro, rakaat kedua kul huwallahu ahad al ikhlas. Terus duwe ijazah maneh kula diijazahi salat Jumuah rakaat pertama iku surat Watini wa Zaitun, rakaat kedua kul ya ayyuhal kafirun. Terus diijazahi setiap sholat sunnah maca kul ya ayyuhal kafirun karo al-ikhlas. Dan iku sok wong sing sholat
sunah gawe kul ya ayyuhal kafirun karo ikhlas, dheweke dikei kemandenan, diwehi maziyah dening Gusti Allah, ndek ndek akhirate disimpenke ganjaran, ndek dunyane dipun paringi kelancaran. Mungkin enten sing pengen ngamalaken nggih monggo kula ijazah aja setuju. Semanten mungkin 3 hadis sampun cekap. Mungkin wonten tambahan saking para kiai manggahaken. Nggih, matur nuwun Mbah Yai atas pembacaan beberapa hadis tadi, 4 hadis kalau nggak salah dari Kitabul Maram bab sholat sunat atau sholat tatawu. Masih ada waktu, dipersilakan Mateng Pro Yai untuk mungkin ada yang ditanyakan, langsung dinyalakan audionya, kemudian menanyakan terkait dengan bab sholat sunat yang disampaikan ini tadi, ataupun mungkin mau menambahkan juga dipersilakan. Monggo. Oke, langsung. Yang menyalakan harapannya yang menanya, yang kalau belum tanya audionya di off-kan dulu. Ayo sapa takon. Tadi ada 2 hadis yang nun sewu sepertinya berbeda. Yang pertama hadis 10 rakaat sholat sunat. Yang kemudian hadis berikutnya tadi 4 rakaat sebelum duhur dan setelah duhur. Niku penjelasannya das pundi wae? Jelas nih. Artinya yang masuk 10 nopo di luar itu bisa menjadi 14 misalnya. Boleh 14 ya boleh. Oh, ada. Jenenge sunah mbok tambahi malah apik. Nggih, nggih. 10 minimal berarti ya. Itu minimal. Itu yang dipegang oleh Ibnu Umar. Tapi yang baku, yang di apa jenenge, yang dipegang oleh Syafi'iyah biasanya 12 rakaat. Seperti yang pada umumnya. Tapi niki khusus dalam hadis niki Sayyidina Ibnu Umar niku matur hafidtu minan nabi asyra rakaatin. Rupane rakaataini, rong rakaat dan seterusnya itu lagi. Oke, monggo. Ini banyaknya ada sekitar 30 peserta. Mungkin ada yang ingin menanyakan. Monggo disilakan. Ya takut TKP. Ditambah cerita mawon Yai. Ngoten. Pun jelas kabeh soalnya. Keterangannya pun jelas. Ada yang tanya-tanya mungkin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo saya ngundang lagi. Pondok Ali Usman. Tanglet niku Yai. Bagi penanya pertama itu dapat BHS dari saya. Bisa diambil, kalau tidak diambil akan diambil Pak Munir. Monggo. Tanyaane kualitas dikasih hadiah niku pun siapa kan BHS. Monggo saya ngundang lagi langsung. Niku lho. Untuk sholat qobliyah asar itu yang 4 rakaat itu saya biasanya melihat guru-guru saya niku langsung 4 rakaat tanpa tahiyat awal lah. Jadi langsung 4 rakaat itu. Nah seperti itu apa ada hadisnya nih? Terima kasih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ada lagi? Monggo mungkin yang lainnya nyusul. Pertanyaannya Kiai Rawedeng langsung saya jawab. Apakah sholat sunnah terutama sholat sunnah sembarang, apakah ada hadisnya yang 4 rakaat tanpa tahiyat awal? Jawabannya ada, tetapi hadisnya kurang sahih, hadisnya kurang kuat. Yang paling utama itu sholat sunnah itu masna, 2-2. Jadi 2 salam. Kalau 1 salam tanpa rakaat pertama, itu hadisnya kurang. Kan Mbah Munir,
nanti tak tunjukkan. Nggih, ngeten. Masalahnya ngeten. Ngapunten nih. Itu diistiqomahkan oleh orang yang masyhur alim lah. Ya almarhum Kiai Aziz Yasdua itu istiqomahnya sebelum asar itu qobliyah asar itu 4 rakaat langsung jadi satu. Artinya umpama hadis niku napa lemah, qobliyah itu istiqomah selalu 4 rakaat dalam satu salam sebelum sholat asar. Maksud kula ngoten. Matur nuwun. Hadis maudhu pun boleh diamalkan untuk pribadi. Hadis maudhu pun boleh diamalkan untuk pribadi. Tapi hadisnya 4 rakaat langsung tanpa tahiyat, itu hadisnya lemah. Nggih. Tapi ngeten nih. Itu damel istiqomah. Sama jamaah semua orang yang ngaji nggih sekitar wonten tiang 70 itu nglampahi sedaya ngoten. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa, tapi aku gak ngamal nih. Ngoten nggih. Sekam nggih. Nggih, matur nuwun nggih, paham. Selanjutnya Bu Dita, monggo. Dokter Dita di antrian berikutnya. Silakan dinyalakan audionya, Bu Dita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai menika badhe tanglet ingkang salat sunnah menika kan rakaat pertama Al-Kafirun, kemudian rakaat kedua Al-Ikhlas. Lah menawi menika salatnya lebih dari 1 rakaat ngoten nggih, umpama 6 kali atau sampai 12 kali, menapa suratipun sami atau pareng gantos-gantos. Kemudian yang kedua menika kapan menggunakan surat Alam Nasro, Idza Jaa, ngaten Yai. Terusipun kok nggih utama untuk surat menika. Ngaten matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bolehkah kita memakai surat selain Qul ya ayyuhal kafirun dan surat Al-Ikhlas? Jawabannya, oh sangat boleh. Sangat boleh sekali. Bagaimana surat Al-Baqarah, rakaat pertama, rakaat kedua, An-Nisa, oh malah afdol. Tetapi dalam ranah sholat qobla subuh itu rakaataini khofifatain. Jadi 2 rakaat yang enteng. Maka di dalam kitab ini disebutkan bahwa Kanjeng Nabi itu beliau membaca Qul ya ayyuhal kafirun dan Kanjeng Nabi juga membaca surat Al-Ikhlas. Ini kitabnya. Jadi Kanjeng Nabi yaqra'u fiha bil kafirun wal ikhlas. Kanjeng Nabi membaca Qul ya ayyuhal kafirun wal ikhlas. Atau saya kok kepengin di dalam Alam Nasroh atau Alam Taro, boleh atau tidak sholat sunnah sebelum subuh itu saya baca? Boleh, silahkan. Tetapi ditekankan sholatnya enteng-enteng saja. Enteng-enteng saja, hadis yang pertama tadi. Enteng-enteng saja, khofifataini. Karena idza tola al-fajru la yusolli illa rakaataini khofifataini. Kanjeng Nabi niku ora salat illa kejaba rakaataini 2 rakaat khofifataini enteng karo-karone. Maka Kanjeng Nabi menyontohkan dengan kafirun dan al-ikhlas agar supaya apa? Agar supaya keentengan sunnah di dalam apa jenenge? Karena perkara yang wajib itu jauh lebih harus ditekankan dibandingkan yang sunnah. Jadi sampeyan kok umpamane maca surat Al-Ikhlas, maca terus sholat sunnah 6 rakaat, enggak perlu banyak-banyak. Sholat sunnah sebelum subuh itu enggak perlu banyak-banyak. Hadisnya di sini 2 rakaat, rakaat ini 2 rakaat.
2 rakaat sebelum subuh. Ini yang kaitannya dengan sebelum subuh. 2 rakaat sebelum subuh. Tidak perlu banyak-banyak. Karena orang yang mengambil sunnah lupa biqiyamil fardu, maka itu tidak benar di dalam hikam. Di dalam hikam orang yang termasuk bagian daripada orang yang tidak dibenarkan adalah dia itu al-musara'atu bin nawafil, ya toh, dia itu bersemangat dengan yang sunnah, tetapi yang wajib diklerwakne, kan seperti itu. Bagi kami. Oke, saya rasa jelas untuk jawaban pertanyaan yang kedua tadi. Berikutnya monggo, mungkin masih ada. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, monggo, yang kelas. Oke, Langsung mawon. oke, badhe tanglet dari sholat rawatib itu kan status hukumnya di beberapa kitab fikih itu Syafi'iyah itu kan dijelaskan muakkadnya. Tapi dari rinciannya ada yang qobliyah dzur 4 rakaat, ba'diyah dzur 4 rakaat, terus qobliyah asar 4 rakaat dan seterusnya. Nah, terus ada keterangan yang sunnah muakkad itu 12 rakaat untuk rawatib itu. Mungkin saged dipun jelas kali Bayi Munir niku untuk rincian sunnah muakkad yang 12 rakaat itu yang mana saja niku. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berdasarkan hadis yang sing kula waca pertama wau, hafidzu minan nabi, hafidzu ngrekso sapa ingsun. Siapa yang ngrekso? Sayyidina Ibnu Umar radhiyallahu an. Karena Ibnu Umar itu beliau tidak hanya mengiringi Kanjeng Nabi, beliau itu juga melihat Kanjeng Nabi langsung. Jadi beliau menjaga dari Nabi. Artinya dari Kanjeng Nabi, ya toh, kok kita dari Kanjeng Nabi itu ada 10 yang dijaga oleh Ibnu Umar. Tetapi kenapa kok kita madhab Syafi'iyah, qaul Syafi'iyah itu ada 12 yang muakkad? Karena di samping ada yang dijaga oleh Ibnu Umar, ada yang didhawuhkan Kanjeng Nabi secara sharih, secara jelas menambahi yang 10 tadi. Ini ada 10 yang berkenaan dengan hadis ini, yaitu yang pertama adalah 2 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat sesudah duhur, 4, 2 rakaat ba'dal maghrib, 6, ya toh, 2 rakaat ba'dal isya berapa? 8, 2 rakaat 2 rakaat setelah sebelum subuh 10, terus 2 rakaataini ba'dal jumu'ati fi baitihi, 2 rakaat setelah sholat Jumat di dalamnya Kanjeng Nabi. Ini yang berkaitan dengan hadis yang pertama tadi, juga ada 12. Bukan 10 karena ada tambahan. Wa fi riwayatin lahuma rakaataini ba'dal jumu'ati fi baitihi. Khususan itu. Ini sholat asar belum dimasukkan. Tapi kalau 10 yang pertama tadi dimasukkan sholat asar, maka tetap menjadi 12. Artinya 12 muakkad ini memang ada, tetapi yang 10 yang dijaga oleh Sayyidina Umar yang disebutkan tadi, tambahan dengan asar, sebelum asar 2 rakaat atau 4 rakaat menjadi 12. Maka 12 itu semuanya muakkad karena betul-betul sharih diriwayatkan dari Kanjeng Nabi oleh para sahabat. Seperti itu. Oke. Matur nuwun, Mbah. Ya. Monggo salajengipun Tatabul. Monggo. Waalaikumsalam, Banten. Waalaikumsalam. Nggih, masih tentang niki Mbak Yai putene badhe tanglet tentang apa? 2 rakaat sebelum fajar. Kok sangat dijaga kali Kanjeng Nabi. Niku menawi ilmu perdukunan niku pripun Mbah Yai? Ilmu perdukunan. Ilmu perdukunan. Sebelum niku lho, rakaat al-fajr niku pripun? Sebab
sangat menjaga sholat sebelum sebelum subuh. Bahkan oleh Kanjeng Nabi sangat diringankan agar apa? Agar semua bisa menjalankan 2 rakaat sebelum subuh. Maka ada hadis, ada dawuh yang mengisyaratkan bahwa Kanjeng Nabi itu selalu melaksanakan sholat sebelum subuh rakaatain dura khafifatain meskipun sangat ringan. Karena dijelaskan oleh Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi itu diriwayatkan oleh wali Muslim, kedua Imam Muslim, lantas kedua Imam Muslim, rakaat fajri utawi 2 rakaat fajar iku khairun luwih bagus minat dunya saking dunya wa malan apa-apa fiha ing dalem dunya. Gitu. Kenapa kok dijaga dengan baik? Ya karena di dalamnya ada kebaikan di dalam dunia dan di dalam dunia dan apapun seisinya bandingannya dengan 2 rakaat. Mengenai perdukunan, ya nanti ada konsultasi khusus, tidak umum seperti ini. Gitu loh. Biar Betul, Nyai. Nggih. Mungkin terakhir ngapunten, tadi 12 yang muakkad itu atau ada juga yang mengatakan 12 rakaat duha itu dibangunkan rumah di surga. Namun ada juga mubalik yang menerangkan 12 itu yang bukan 12 duha, tapi yang juga 12 yang muakkad tadi itu. Terus pundi wae? Bono kita punya sing terakhir. Bahkan kita orang Toreko, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an, beliau itu meriwayatkan berbagai sholat yang muakkad. Artinya muakkad itu sangat ditekankan oleh Kanjeng Nabi. Ada sholatul Jum'ah, sholatul Aidan, sholat istisqa, sholat khauf, jami'is sholataini, sholatul janazah, ya toh, termasuk sholatul lailil isnin, sholatul lailatul sulasa, sholatul lailatul urba, itu ada semua. Malam Senin ada sholat khusus, malam Selasa ada khusus, malam Rabu ada khusus. Ini kalau dikaji dari ilmu perdukunan sangat masuk sekali di dalam kitab Hunya. Ini ada. Sholat-sholat itu disyariatkan muakkad. Ada berapa? Saya menghitung itu muakkad itu. Selain sholat istisqa, sholat selain itu ada faslun fi dzikri sholati yaumul isnain. Dino Senin ada. Itu saya menghitung ada sekitar 78 rakaat lebih. Kalau dijumlah sholat kalau yang dimuakkad 2-3 kali kan. Ketika Kanjeng Nabi nuwun sewu, ketika Kanjeng Nabi itu datang ke dalamnya sahabat, beliau sholat 2 rakaat, itu juga muakkad. Sholat duha, jamaah sholat duha itu diperbolehkan karena Kanjeng Nabi pernah menjalankan ketika beliau berkunjung ke salah satu sahabat niki matur Kanjeng Nabi teng mriki kula sholat. Terus Kanjeng Nabi sholat kersa sholat teng mriku para sahabat jamaah teng Kanjeng Nabi, maka sholat sunnah apa jenenge? Sholat sunnah duha ada syariatnya seperti itu. Duha juga apa jenenge? Juga muakkad, semuanya muakkad. Tapi sholat kalau kita membaca kitab ini juga Lataiful Ma'arif fi limawasimil ami minal wadhaif. Kenapa kok sholat yang lebih ditekankan itu sholat yang dekat dengan sholat fardu? Karena sholat yang mengiringi sholat sesuatu yang sangat bagus tentu marotibnya, derajatnya lebih mulia dibandingkan sholat yang jauh dari sholat fardu. Seperti puasa di dalam ada Syahrul Hurum, ada puasa 10 Dzulhijjah, ada puasa 10 hari 10 Muharram, ada puasa seperti itu. Lebih baik mana puasa Sya'ban dengan puasa Syawal
tentu martabatnya lebih mu'akkad yang lebih dekat dengan sesuatu yang wajib ini. Ini di dalam kitab ini disebutkan. Kitab ini Lataiful Ma'arif karya dari Syekh Al-Imam Al-Hafidh Zainuddin Abil Faraj Abdurrahman bin Ahmad bin Rajab sebutkan. Disebut. Nah, di sini kan di ngaji. Jadi sesuatu yang lebih dekat dengan sesuatu yang fardu itu derajatnya lebih mu'akkad. Jadi kenapa kok kenapa kok kalau dari riwayat kita membaca hadis di dalam Sunan An-Nasa'i. Sunan An-Nasa'i itu pure hadis dari Kanjeng Nabi, dawuh-dawuhnya Kanjeng Nabi. Nah, di dalamnya itu yang jelas hadis itu tidak sampai 7 juta loh ya. Hadis bisa sampai 7 juta. Saya sudah meneliti tidak sampai 7 juta. Pol 230.000. Karena ketika Kanjeng Nabi itu hadis itu ada 7 juta, ya toh, tanpa terulang satu kalimat, maka Kanjeng Nabi membutuhkan setiap 8 detik Kanjeng Nabi harus dawuh. Dalam 23 tahun perjalanan dakwah. Tapi tidak demikian. Kanjeng Nabi hadis itu tidak sampai 7 juta. Jadi sholat rawatib itu sholat rawatib yang mu'akkad. Karena di sini itu bahasanya sholat rawatib, ya sholat yang mu'akkad itu sholat yang betul-betul mengiringi sholat fardu sebelum duhur 2 rakaat, sesudah duhur 2 rakaat, atau ada riwayat sebelum duhur 4 rakaat, sesudah duhur 2 rakaat, atau riwayat yang lain sebelum duhur 2 rakaat, setelah duhur 4 rakaat. Kenapa kok ada hadis banyak? Ini sebagai ikhtiyari lil ummah. Ya toh, untuk pilihan umat. Oh, aku seneng ketika menjalankan sholat sebelum sholat fardu itu lebih banyak sholat sunnahnya, atau sebagai tambahan ziyadatul khair, saya mengamalkan sholat fardu, kemudian setelah sholat fardu saya mengamalkan sholat lebih banyak lagi. Itu maka ada berbagai pilihan di dalam sholat rawatib yang mu'akkad. Sebelum asar, sebelum asar 4 rakaat. Itu 4 rakaat sebelum asar, setelah maghrib bukan 2 rakaat, ada riwayat yang 6 rakaat, ada riwayat 2 rakaat, ya toh. Sebelum isya ada riwayat 2 rakaat, ada yang tidak masuk riwayat juga, sebelum isya tidak ada. Dan seperti itu. Ya toh. Sholatu bainal maghribaini la turadu, ada sebuah hadis seperti itu. Ini juga ada keutamaan-keutamaan. Meskipun ada rawatib yang mu'akkad yang lebih diutamakan. Ya toh, sholat di antara 2 maghrib, yaitu isya dan maghrib, itu laturat tidak tertolak sholatnya. Sholat awabin 6 rakaat. Maka, apakah sholat ini melebihi derajatnya, melebihi sholat rawatib, sholat rawat nawafil, ya toh, maktubah itu. Ya tidak, karena derajatnya berbeda. Ya toh, berbeda. Ini perlu dibahas terkait kali perdoglekan loh, nggih. Sing salat qobliyah subuh tapi riwayat lain ngangge salat fajar. Iku kula nate manggi keterangan tapi supe teng kitab napa. Enten berkaitan kali dawuh ngeten. Man qala alam wa alam lam yusibu alamun ning. Dalam Nasr Al-Taroh. Ya memang ada dawuh itu, tapi kan untuk perdoglekan kan Kiai Abdul Mahali tadi kan amprih gak mahari kan tekok di umum, jadi pokoknya betulnya harus khusus gitu deh. Dan amprih gak larang teman-teman kan ketoin deh. Ya itu kita bahas besok Kopdar. Iya, Pak. Udah lagi, ini masih berapa menit? Oke. Lumayan sudah 47 menit. Moga kalau masih ada kita kesempatan. Oke. Untuk kelanjutan wau niku, untuk sholat awabin itu 6 rakaat pada bacaan tertentu atau bebas. Memang keterangannya kan benten-benten. Misalkan dalam keterangan kitab yang lain pahalanya sama dengan 50 tahun, ada yang pahalanya 12 tahun. Nah niki napa bacaan suratnya itu umum bebas atau ada tertentu kalau awabin dari keterangan dari hadis-hadisnya Rasulullah. Makatan.
Baik, terima kasih. Adapun sholat awabin itu sebetulnya suratnya bebas. Tetapi saya saya mendapat ijazah yang ini saya yakini sampai ke Nabi, sholat awabin itu tidak lepas dari surat idza ja'ana Allahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ini sholat awabin. 6 rakaat ba'dal maghrib. 6 rakaat ba'dal maghrib sholat awabin. Boleh dijalankan ketika masyakoh dengan duduk atau dengan di atas kendaraan boleh. Kalau ada yang ingin mengamalkan, silakan saya ijazahkan sholat awabin 6 rakaat dengan pembacaan surat setelah Fatihah, rakaat pertama surat idza ja'a nasrullah, rakaat kedua baca Fatihah surat Al-Ikhlas ajastukum. Qabil itu ya. Qabil itu ijazah. Sampun Nabi Pak. Bisa. Sudah. Baiklah. Demi ketenangan kita kaji, kita tutup dengan bacaan Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbah Yai Munir dan para kiai semuanya, Gus Kohar dan semua Yaison dan semuanya yang tergabung di Google Meet. Kita informasikan untuk Jumat yang akan datang itu Jumat Wage. Kita ada kegiatan rutinan sehingga nanti kalau memungkinkan ya kita akan live, kalau enggak kita akan ketemunya lagi di Jumat Leginya jam 1 siang. Kalau Jumat Wage itu sekitar pukul 2 atau setengah 3. Mungkin kita akan secara live maupun juga akan kita siarkan streamingnya. Demikian, terima kasih semuanya. Mohon maaf atas kurang lebihnya. Kami akhiri wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak Nuwun, Yai. Sami-sami.